Little baby bump. Salió el sol, vamos a cantar y ver a los animales jugar. En mi álbum de animales voy a poner unas pegatinas, vamos, ven a ver. La vaca hace mu, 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 mu. El cerdo hace oink, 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 oink. Con un mu, mu, mu y un oink, oink, oink. Los sonidos de los animales cantamos. El pato hace cuac, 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 cuac. El elefante bru, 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 bru. Con un cuac, cuac, cuac y un bru, bru, bru. Los sonidos de los animales cantamos. La rana hace croc, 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 croc. El pájaro hace pío, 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 pío. Con un croc, croc, croc y un pío, pío, pío. Los sonidos de los animales cantamos. La oveja hace be, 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 be. El león hace grr, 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 grr. Con un be, be, be y un grr, grr, grr. Los sonidos de los animales cantamos. ¡Qué genial! ¡Cuánta diversión! Lo pasamos bien con esta canción. En mi álbum tengo muchas pegatinas. Ven, acércate, míralas. Cinco ranitas manchadas en un tronco se sentaban.
lo quiero comer. No quiero en verdad. No, no lo quiero comer. Seguro que sabe mal. Mira, aquí viene Daisy. Vegetales va a comer. Sabe que son sabrosos. Sus vegetales ama comer. Ahora es tu turno de ricos vegetales probar. No, vegetales no quiero, pero si solo los debes probar. Mira cómo mía frijoles va a comer. Sabe que son sabrosos. Frijoles ama comer. Ahora es tu turno de ricos frijoles probar. No, frijoles no quiero, pero si solo los debes probar. Mira cómo Twinkle guisantes va a comer. Dice Twinkle, guisantes ama comer. Ahora es tu turno de guisantes probar. Está bien, voy a probarlos. ¡Wow! Son ricos en verdad. ¡Delicioso! Mira, hay 5 patitos. 1, 2, 3, 4. 5 patitos salieron a nadar por la colina y más allá. Mamá pato dijo cuac, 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 pero solo a 4 vio regresar. 1, 2, 3, 4 patitos salieron a nadar por la colina y más allá. Mamá pato dijo cuac, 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 pero solo a 3 vio regresar. 1, 2, 3 patitos salieron a nadar por la colina y más allá. Mamá pato dijo cuac, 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 pero solo a 2 vio regresar. 1, 2 patitos salieron a nadar por la colina y más allá. Mamá pato dijo cuac, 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 pero solo a 1 vio regresar. 1 patito salió a nadar por la colina y más allá. Mamá pato dijo cuac, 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 pero a ninguno vio regresar. La pobre mamá pato salió a nadar por la colina y más allá. La pobre mamá pato dijo cuac, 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 y a sus patitos vio regresar. Cinco monstruitos saltando están. Uno se cayó y su cabeza se golpeó. Su madre preocupada al doctor llamó. Y el doctor todos los altos prohibió. 4 monstruitos saltando están. Uno se cayó y su cabeza se golpeó. Su madre preocupada al doctor llamó. Y el doctor todos los altos prohibió. 3 monstruitos saltando están. Uno se cayó y su cabeza se golpeó. Su madre preocupada al doctor llamó. Y el doctor todos los altos prohibió. 2 monstruitos saltando están. Uno se
¿Cuántos animales puedes ver? Cuenta conmigo. ¿Listo? 1, 2, 3. Tiernos cachorritos. 4, 5, 6. Lindos pollitos. 7 y 8. Conejitos, qué genial. 9, 10. Oh, gatitos. 1, 2, 3. Tiernos cachorritos. 4, 5, 6. Lindos pollitos. 7 y 8. Conejitos, qué genial. 9, 10. Oh, gatitos. 1, 2, 3. Tiernos cachorritos. 4, 5, 6. Lindos pollitos. 7 y 8. Conejitos, qué genial. 9, 10. Oh, gatitos. 4 ángulos rectos, 4 esquinas y lados. Parece un cuadrado, pero más alargado. Cada lado es igual al que está enfrentado. Son líneas paralelas, vamos, no te pierdas. Los chocolates son rectángulos. Ventanas y puertas son rectángulos. También los libros son rectángulos. Puedes ver alguno más aquí. Cuatro ángulos rectos, 4 esquinas y lados. Parece un cuadrado, pero más alargado. Cada lado es igual al que está enfrentado. Son líneas paralelas, vamos, no te pierdas. Los chocolates son rectángulos. Ventanas y puertas son rectángulos. También los libros son rectángulos. Puedes ver alguno más aquí. Si eres feliz y lo sabes, aplaude así. Clap, clap. Si eres feliz y lo sabes, aplaude así. Clap, clap. Si en verdad feliz estás y lo quieres demostrar. Si eres feliz y lo sabes, aplaude así. Clap, clap. Si eres feliz y lo sabes, da un pisotón. Pum, pum. Si eres feliz y lo sabes, da un pisotón. Pum, pum. Si en verdad feliz estás y lo quieres demostrar. Si eres feliz y lo sabes, da un pisotón. Pum, pum. Si eres feliz y lo sabes, grita hurra, hurra. Si eres feliz y lo sabes, grita hurra, hurra. Si en verdad feliz estás y lo quieres demostrar. Si eres feliz y lo sabes, grita hurra, hurra. Si eres feliz y lo sabes, haz las tres. Clap, clap, pum, pum, hurra. Si eres feliz y lo sabes, haz las tres. Clap, clap, pum, pum, hurra. Si en verdad feliz estás y lo quieres demostrar. Si eres feliz y lo sabes, haz las tres. Clap, clap, pum, pum, hurra. Una vez más. Si eres feliz y lo sabes, haz las tres. Clap, clap, pum, pum, hurra. Si eres feliz y lo sabes, haz las tres. Clap, clap, pum, pum, hurra. Si en verdad feliz estás y lo quieres demostrar. Si eres feliz y lo sabes, haz las tres. Clap, clap,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Si te sientes muy feliz, aplaude así. Si te sientes muy feliz, aplaude así. Si te sientes muy feliz y lo quieres compartir. Si te sientes muy feliz, aplaude así. Si te sientes muy feliz, da un pisotón. Si te sientes muy feliz, da un pisotón. Si te sientes muy feliz y lo quieres compartir. Si te sientes muy feliz, da un pisotón. Si te sientes muy feliz, grita ¡hurra! ¡Hurra! Si te sientes muy feliz, grita ¡hurra! ¡Hurra! Si te sientes muy feliz y lo quieres compartir. Si te sientes muy feliz, grita ¡hurra! ¡Hurra! Si te sientes muy feliz, haz los tres. ¡Hurra! Si te sientes muy feliz, haz los tres. ¡Hurra! Si te sientes muy feliz y lo quieres compartir. Si te sientes muy feliz, haz los tres. ¡Hurra! ¿Preparados para ir más rápido? Si te sientes muy feliz, aplaude así. Si te sientes muy feliz, aplaude así. Si te sientes muy feliz y lo quieres compartir. Si te sientes muy feliz, aplaude así. Si te sientes muy feliz, da un pisotón. Si te sientes muy feliz, da un pisotón. Si te sientes muy feliz y lo quieres compartir. Si te sientes muy feliz, da un pisotón. ¡Más rápido! Si te sientes muy feliz, grita ¡hurra! ¡Hurra! Si te sientes muy feliz, grita ¡hurra! ¡Hurra! Si te sientes muy feliz y lo quieres compartir. Si te sientes muy feliz, grita ¡hurra! ¡Hurra! Si te sientes muy feliz, haz los tres. ¡Hurra! Si te sientes muy feliz, haz los tres. ¡Hurra! Si te sientes muy feliz y lo quieres compartir. Si te sientes muy feliz, haz los tres. ¡Hurra! Las ruedas del autobús girando van, girando van, girando van. Las ruedas del autobús girando van por la ciudad. La oveja en la calle dice: toma tu bolsa, toma tu bolsa, toma tu bolsa. La oveja en la calle dice: toma tu bolsa por la ciudad. El gato en el autobús dice: mi mamá, mi mamá, mi mamá. El gato en el autobús dice: mi mamá por la ciudad. La gente se mueve arriba y abajo, arriba y abajo, arriba y abajo. La gente se mueve arriba y abajo por la ciudad. La gente en el autobús dice: qué bonito, qué bonito, qué bonito. La gente en el autobús dice: qué bonito.
Las ruedas del autobús girando van, girando van, girando van. Las ruedas del autobús girando van por la ciudad. La gente en el autobús está muy feliz, muy feliz, muy feliz. La gente en el autobús está muy feliz por la ciudad. Mía pregunta ¿qué sucede? ¿Qué sucede? ¿Qué sucede? Mía pregunta ¿qué sucede por la ciudad? Las personas en la acera dicen oh no, no, oh no, no, oh no, no. Las personas en la acera dicen oh no, no, por la ciudad. El helicóptero al rescate va, al rescate va, al rescate va. El helicóptero al rescate va por la ciudad. El piloto dice no se preocupen, no se preocupen, no se preocupen. El piloto dice no se preocupen por la ciudad. La gente del autobús lo celebra, lo celebra, lo celebra. La gente del autobús lo celebra por la ciudad. ¡Cinco! 5 monitos en la cama daban saltos. Uno se cayó y la cabeza se golpeó. Cuando mamá al doctor llamó, él dijo en la cama saltos no. 4 monitos en la cama daban saltos. Uno se cayó y la cabeza se golpeó. Cuando mamá al doctor llamó, él dijo en la cama saltos no. 3 monitos en la cama daban saltos. Uno se cayó y la cabeza se golpeó. Cuando mamá al doctor llamó, él dijo en la cama saltos no. 2 monitos en la cama daban saltos. Uno se cayó y la cabeza se golpeó. Cuando mamá al doctor llamó, él dijo en la cama saltos no. 1 Un monito en la cama daba saltos, pero se cayó y la cabeza se golpeó. Cuando mamá al doctor llamó, él dijo en la cama saltos no. Las ruedas del autobús girando van, girando van, girando van. Las ruedas del autobús girando van por la ciudad. Las luces del autobús van parpadeando, parpadeando, parpadeando. Las luces del autobús van parpadeando por la ciudad. El conductor del autobús dice siéntense, siéntense, siéntense. El conductor del autobús dice siéntense por la ciudad. La gente en el autobús va saludando, saludando, saludando. La gente en el autobús va saludando por la ciudad. La vaca en el autobús dice mu, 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 mu. La vaca en el autobús dice mu, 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 por la ciudad. Los niños del autobús ríen